Selalu ya, yang pada ketika nanti alasannya apapun pada langsung transformasi ideologi dari jauh jadi kaluan dari kita pada langsung yang ada jauh mengajar.
Cek satu, kawasan panitia tujuh tertarik kita HKBP no sesuatu wilayah masing-masing ada. Ya kalau nanti dikasih jalan dari sana, ya soalnya kalau boleh soalnya, ya sudah lakukan kompromi. Mangit asarat kita mangit di HKBP ya pasang mah ya HKBP Huria tuaku HKBP Huria godang aku HKBP Huria holong aku HKBP saya masih doa tusi HKBP tubuhku HKBP Huria godang aku HKBP Huria holong aku HKBP saya masih doa tusi ya sana kan salina tahu lagi dah HKBP Huria tubuhku HKBP Huria godang aku HKBP Huria holong aku HKBP saya masih doa untuk si salinai ya HKBP Huria tubuhku HKBP Huria godang aku HKBP Huria holong aku HKBP saya masih doa terus si HKBP saya masih doa HKBP saya masih doa terus Saudari kinasana tu amang padita resort amang padita RJ Simamora. Kami tadi. Akamang terlumu di panitia Roma Tujulun panitia inti ketua sekretaris Dok Bendahara berbaris semua di sana kamang di hamusa luhna
ruas nihurian itu hatta HKBP Makassar tahalasod do kebijakan mana program sian pimpinan nihurian HKBP naung mencanangkan tahun 2024 sampai 2020 lalu digoari mai tahun transformasi. Jadi merdalam mayan non secara simultan opak tahun non tahun transformasi alai dibagi mai gabitu opak bagian tahun 2024 2025 transformasi pelayanan dan kelembagaan HKBP. Di tahun 2026 pengajaran taringot tu hapor syaun manang iman. Di tahun 2020 itu penguatan kontekstual pelayanan lausongoni muse di tahun 2020 asa bersinergi ngulu okumene di tonga-tonga ni huriata doh di sadok gereja-gereja nadong di Portibio. Hobartusi di Sadarion hobartu haputusan ni panitia. Dohot naung di wartahon na di hari Minggu. Sadarion ma patupau talaun sing tahun transformasi 2025 ima transformasi pelayanan dan kelembagaan HKBP untuk HKBP Makassar di tahun 2025. Alani akamang akenang marulupuluk marlas ni roha mahita di nama muhai ulaunon asamar pangotak asamar perbuai jala berdampak transformasion di tonga-tonga ni nguluta gabilam takas tapatuduhon ngulu hak kristenota jala takas taha nguluhon ngulu na marojahan di bagasan lomoni rohan ni debata dopat dohan nahasing gabil lebih disiplin hita di ngulu hapor siota tutikin naneng do dampak ni transformasi naneng sidalanata tutikin naneng do alani naing taida hobartu haputusan di panitia ahamana natuk terdunduk kita untuk tahun 2025 naung ta enet manang naung di pauli hobartu keadaan kondisi ta sianaka program-program naung ni parade di kantor pusat HKBP alai manang napiga do na boy ta coba asa boy lam tumakas dita ngulu na bertransformasi di tonga-tonga ni hapor syota nang di tonga-tonga ni huriata alani asa tabuhai iya asip-sip no dai tadi no bukan no otomatis tadi ni atong di bagasan goar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni todi porbadia hubuk kama selubungon lau sekaligus tanda lau tabuhai tahun transformasi di 2025 mewakili ketua silakan salah satu. Martopak maitak kamangakena alai lau sujahahum ma'adiyah ma program na terdunduk kita untuk tahun 2025 perjolo Sadarion launching tahun transformasi Minggu 4 Mei 2025 baru na paduahon pesta ulang tahun ke-24 HKBP Makassar baru na patuluhon pembekalan terhadap jemaat tentang aturan dan peraturan konfesi HKBP dan juga RPP khusus untuk pemahaman hak dan kewajiban jemaat dalam peneguhan janji imannya. 4. Pembekalan pelayanan ibadah song leader pemusik, tim multimedia, soundman dan panduan suara. Yang kelima, perhalado tentang keseragaman pelayanan, liturgis dan spiritualitas. Baru yang keenam, pesta gotilon. 7. Aksi sosial dalam rangka kepedulian gereja dan lingkungan.
yang ke-8 Pesta Puncak Tahun Transformasi 2025 dan Pesta Huria. Ima terancang kegiatan Nabui terbaik kita 2025. Nabui mengajak kita lau tu transformasi asan lubi dumenggan patuduhonot tang uluha kristenota tuakati kenaneng do. Alani Tuhan mama masuk-masuk Tuhan mama dongani hita ala sabo ita tutup sianon nasa masuk kita tu ibadah taulako majolo memang muse HKBP rapmah hita mangedehon nakainang 2 hari ta dehon. Soalnya harus langsung ke TDO. HKBP HKBP Huria tubuhku HKBP Huria aku HKBP Huria holonganku HKBP saya masih doa salinai HKBP Huria hatuaku HKBP Huria aku HKBP Huria HKBP Martang yang mahita. Gokulup-ulup dolas ni roha doha Tuhan memasuhi tahun transformasi di tengah-tengah Huriam di periode 2024-2020 lalu, terkhusus ma Tuhan untuk tahun 2025 on asa tutu bertransformasi kami di pelayanan do di kelembagaan songon gereja nau pinau jakmu di tengah-tengah ni pertibion asa hupataridah kami jalahu hanguluh kami ang tutu kami majakon hatam jala makanguluhon hatam di bagasan permulun nami sigan paru alani nga mulai kami sedarion jala torsono nami matuak rangkaian acara na naing si ulaon nami di bagasan taunon tuhodo pasaton nami salut ulaon na naing si ubasan nami lao menggugah kami lao mengrupi kami lao bertransformasi di tengah-tengah ngulu nami atong urupamu pergugamu nang saluhut panitia na makubasi ulaon sa taunon dalam pergugamu nang salut ruas ni Huria rap kami marsitutuhon madalani taunon asa tutu dari ngulu parhuriaon nami na dumenggan titik kinaleng atong paborhat mahami madalani taunon asa tutuh patari daw kami ngulu na marujahan di bagasan ko di bagasan Kristus Yesus tangihon jaloloy mapangiduan namin amin. Masuk ke gereja di bahasa Indonesia, bahasa Batak, sekolah minggu, sekolah minggu. Satu, dua.
Shalom. Selamat hari Minggu dan selamat beribadah kepada semua jemaat maupun jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada hari Minggu ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita hari ini dapat memberikan kita kekuatan dan semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan kita Yesus Kristus. Untuk jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit dan mempunyai pergumulan, kiranya Tuhan Yesus memberikan kesembuhan dan pertolongan. Dan kepada jemaat yang telah memberikan perhatiannya kepada gereja ini, kiranya Tuhan Yesus memberikan berkat yang berkelimpahan. Lao mangarade rohata mamasuhi parmingguon, marede mahita sian buku ede nomor 135 ayat parjolo sahat ro di ayat patuluhon. Marpungodo di Jolomon marsadaro amion, O Jesus Tuhan nami, O Raja natar silangi napi Sai Roma o Tuhami, o lo jalo matangi yang pamujian di goarmu. Jong mahita. Odona puna mion rodi sandok portibion ho ikon sombaon nanang landope Namo Domino
Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni toti parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Gog asi ni roha ni Jehovah do tanoon, marhite-hite hata ni Jehovah do majadi akalangit. Marolop-olop mahamu, ale akapartigor, mangasahon Jehovah, talup do marede akan na ocur maroha. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, para siroha na sumurung. Didok hatam do, ikon manaon hami, jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus. Asarap hami dohot ibana Tuha sangapon. Say paruahi mahami, asa uduk hami tulomo ni roham, jalahot hami di haporsyaon nature, asa toktong makirim di haheheon, dohot di hasangapon sogot, si lehononmu tu akan na porsea diho. Amen. Tapuji matuhata marhite ede nomor 25 ayat parjolo. Hatami ale Tuhaku artana umargai sai paian di rohaku unang sau diopi molo sobesi tiopan hatana badiai ahanam mahaojan ni aporstea oni. Tatangi honma patik ni debata iman atar surat di 5 Musa 10 tolu ayat 5. Ikon Jehovah debata munai tama ihuton muna jala marhabiaran tu ibana huhut mangaradoti akatonana jala tumangihon suarana huhut marpangoloin dohot marpasigatungan tu ibana. Ima sahatna atong rap manggidogogo mahita tu debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tapuji matuhata marhite ede nomor 434 ayat parjolo dohot ayat paduahon. Tuhan Yesus bereng audison roh au marlong sombatu jolo masai leleng au manjua dam tarbahen au martu
Sai dosaku di batu haki, monang au di bain mudar nai, gogodo di leho tu haki di au di au, mago au di bain porti Rabjong-jong mahuta. bion, daging ton di dotro hakon, holan Yesus paluon, salut nati nonon, godo au nuaing di tuhaki, sirang au siando saki, lam jonok tuho ale Tuhan saita tiang, sai dosaku dibantu haki, monang au di bain mudar nai, godo diri leo tu haki dia Tatopo ti madosata nagodangi, tujolo ni debata, tapau dupe maruhata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, amanami na di banua kijang, hodo na patupahon hasesaan ni dosa, dihami halak na dangolon, marhite-hite anak kaholongan ni roham. Say asi maroham dihami, akka na mangarsakon dosa nami. Say sahapi matubagasan rohanami, hasesaan ni dosa nami i. Lehon matuhami, totim na badiai, asa unang gaku rohanami, di asi ni roham. Alay, asa hot rohanami, marhapor siyawon, laho manggutapon nasa dosa, dohot roha portibion. Asa hupasahat hami diri hami tuho, gabe pelean na mangulu, jalan na badia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
tabige maha tabaga-baga, taringo Tuhan sisaan ni dosa. Songonot dohata ni Tuhan Jehovah, nunga di arsahi au, marhite sian akka dosam, jalanunga di lojai au, marhite sian akka hajahatonmu. Au tutu, au sadiri manalesei akka pangalosim ala ni haderiyokku, jaladang behupa ingot-ingot akka dosam, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tapuji ma tuhata marhite kor sian wilayah Efesus.
Tapuji matuhata marhite buku ede nomor 233 ayat paonopon. Sai tong mao jadi gonggomamu alipan mana sundenggani anggi atau autu hasonangamu nain baru ni pakokomi malas ni rohasitutu au mangiuton si parma naburju. Tabige mahatani debata turpuk epistel di ari mingguon imana tersurat di Pesalmen 30 ayat parjolo sahatro di ayat 10 tolu tajahama margati soring. Puji-pujian marningot haluawon sian hagogotan. Edde sian si David laho pasahaton bagasi tujay bata. Ale Jehovah debataku, tuho doau mengakuhi, jadi di pamalum ho au. Puji ma Jehovah, hamu ale akana niasana, jala edehon hamu ma barita ni habadiaun nai. Alai anggo au nikudo, saleleng sonang au, dang tagamon humordit au saleleng-lelengna. Tuho doau jou-jou ale Jehovah, jala tu Jehovah doau marhuraja. Sai tangihon ma ale Jehovah, jala asiro hammi daau, sai homa si partupak di au, ale Jehovah. Asa pujion ni hamuliaon todikuho, dang marpasadiayan, sai pujioku doho ale Jehovah debataku saleleng-lelengna. Amin. Ola ni ima sahatna martua doakan na tumangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amin. Tapuji ma debata marhite edde kor Naomi.
Tapuji matuhata marhite ede nomor 467 ayat patuluhon sahatro di ayat paupaton. Nai huho tidak kau kami hagogo omi kokong palua namar dosa nang parjana bolong inganamu rohanami tondimi manggoi pakedot ngolunami gabe ulami Rabjongjong mahita. Sai papulik rohanami gabe pangoloy diong sasamar salami lau maka tidak kokong inganamu rohanami tondimi manggoi pakidong olunami gabe ulami. Tahat tidakon maha porsiao tai, songon nahina tidakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabagabean siat todi parbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus. Namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tubanua torudung ditanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hutu tu siamo ni debata Jahoba, amanai pargogo na so hatu dosani, di sima ibana, paima mulak sogot tu tanaon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea, di todi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate, dohot di hangoluan na sorasuda. Amen. Tapuji matuhata marhite kor ama Ebenezer.
tabigema tikting namasa di huriata sadarion. Salam. Selamat hari Minggu Madihita saluhutna. Warta Jemaat Minggu 4 Mei 2025. Topik: setia makaholongi dohot mangihuton Yesus. Mengasihi dan mengikuti Yesus dengan setia. 1. Nama minggu kita hari ini Misericordia Dies Dominis. Bumi penuh dengan kasih setia Tuhan. 2. Statistik. 3. Dewan Koinonia. 4. Dewan Marturia. 5. Dewan Diakonia. Gerakan Rp5.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. 6. Kesekretariatan. 1. Pada hari ini Minggu 4 Mei 2025 kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk operasional Huria HKBP Makassar. 2. Pada hari Minggu 11 Mei 2025 yang akan datang, kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk pos pelayanan Pare-Pare. 7. Pelayanan. Kebaktian wilayah masuk pukul 19.30 WITA. Wilayah Klose. Hari Selasa 6 Mei 2025 di rumah keluarga Amang Situa Malon Sinaga, Inang HIR Boru Simatupang, alamat BTN Bulu Rokeng, F1 nomor 10. Wilayah Korintus, Selasa 6 Mei 2025 di rumah Inang Nyonya S. Sitorus, EKD Boru Manurung, bertempat di gedung sekolah minggu. 8. Pengumuman. A1. Launching tahun transformasi tahun 2025. Pada hari ini Minggu 4 Mei 2025 gereja kita telah melaksanakan acara launching tahun transformasi tahun 2025. Tuhan memberkati apa yang kita rencanakan sehingga semua dapat terlaksana dengan baik. A2. Ibadah di pos pelayanan Goa. 1. Pada hari ini Minggu 4 Mei 2025, paduan suara yang melayani ibadah minggu di pos pelayanan Goa adalah NHKBP. 2. Pada hari Minggu 11 Mei 2025 yang akan datang, paduan suara yang melayani ibadah minggu di pos pelayanan Goa adalah Kor Parhalado dan keluarga. A3. Kor wilayah yang melayani ibadah minggu. Pada hari Minggu 11 Mei 2025 yang akan datang, kor wilayah yang mengisi paduan suara di Gereja Bahasa Batak adalah wilayah Filipi. A4. Izin pendeta resort. Mulai hari Kamis 8 Mei sampai 11 Mei 2025, pendeta HKBP Resort Sulawesi Selatan, pendeta RJ Simamora MTHMM, izin untuk urusan keluarga. Pada hari Kamis 8 Mei 2025 akan berangkat ke Jakarta dan rencana kembali ke Makassar pada hari Senin 12 Mei 2025. Tuhan Yesus memberkati perjalanan hambanya. A5. Hata Panorangion atau informasi dari pendeta. Pendeta HKBP Resort Sulawesi Selatan, pendeta RJ Simamora MTHMM di ibadah bahasa Batak, dan Inang Bibel Promosional HKBP Makassar R. Borusi Hombing di ibadah bahasa Indonesia akan menyampaikan penorangion atau informasi kepada jemaat hal tahun transformasi tahun 2025. Panorangion atau informasi akan disampaikan setelah warta jemaat ini. Marilah kita mengikutinya dalam sukacita. A6. Undangan rapat panitia tahun transformasi tahun 2025. Pada hari Rabu 7 Mei 2025, Ketua Panitia Tahun Transformasi tahun 2025 mengundang semua panitia tahun transformasi tahun 2025 untuk mengikuti rapat
Rapat dimulai pukul 19.00 WITA, bertempat di gedung sekolah minggu. A7. Pencarian dana KMKO Perkapalan Unhas. Pada hari ini, Minggu 4 Mei 2025, Panitia Retreat KMKO Perkapalan Universitas Hasanuddin mengadakan pencarian dana melalui penjualan makanan dan minuman di halaman gereja. Adapun pencarian dana tersebut untuk dana mereka melaksanakan retreat panitia sangat mengharapkan partisipasi semua jemaat. Tuhan Yesus memberkati. B. Jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warta jemaat yang sakit HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. 1. Inang Nyonya Insinyur M. Simatupang KR Boru Simajuntak. 2. Inang Nyonya Situa B. Banjarnahor JG Boru Manulang. 3. Nona Parulian Boru Pasaribu. 4. Amang Aha Manurung. 5. Inang Nyonya Wene Baho KR Boru Pasaribu. 6. Inang Nyonya EJ Sitorus C Boru Panjaitan. 7. Inang Nyonya MP Silitonga F Boru Samosir. 8. Inang Nyonya Situa AT Simajuntak SLN Boru Siahaan. 9. Inang Nyonya P Silaban R Boru Pakpahan. 10. Amang H Sitorus Pane. 11. Inang Nyonya T Sitanggang N Boru Huta Barat. 12. Amang SPP Pasaribu. 13. Amang Situa PRM Sinaga. 14. Inang Nyonya J Huta Barat S Boru Marpau. Bagi jemaat yang keluarganya sakit, agar memberitahukan kepada sekretaris gereja. Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. C. Jemaat yang berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 5 sampai 11 Mei 2025. Ulang tahun kelahiran remaja sampai dewasa ada 14 orang. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 4 orang. Ulang tahun pernikahan ada 3 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. I. Jadwal pemakaian gereja. F. Jadwal pemakaian Sopo Talenta dan gedung sekolah minggu ada di tanggal 16 Agustus keluarga NN. Keuangan dapat kita lihat di warta kita masing-masing. Demikianlah warta jemaat bagi kita minggu ini. Salam. Tabigema hatapan orang ion sian amang pendeta. Shalom Mamanginang. Saya akan sampaikan beberapa poin untuk penjelasan tentang tahun transformasi HKBP untuk tahun 2025. Arti transformasi yaitu memahami perubahan mendasar dalam kehidupan. Proses perubahan mendasar itu dapat membawa dampak positif dalam berbagai aspek kehidupan kita, secara khusus dalam warga gereja HKBP, yaitu kehidupan kerohanian kita masing-masing. Orientasi pelayanan transformasi HKBP 2025 menandai langkah baru HKBP dengan mengambil tema dari Roma 12 ayat 2, yaitu berubahlah oleh pembaharuan budimu. Berubahlah oleh pembaharuan budimu. Transformasi HKBP menjadi landasan visi pelayanan gereja sepanjang tahun ini. Dalam tahun transformasi ini mengajak kita untuk mengasah kepekaan iman, melihat tanda-tanda kerajaan Allah yang sedang berlangsung, serta merefleksikan sikap umat Kristen terhadap panggilan iman. Tanda-tanda kerajaan Allah terlihat dari kasih karunia Tuhan yang memberi kehidupan kepada kita semua. Masih banyak orang yang berjuang untuk menjadikan dunia ini lebih baik, penuh damai sejahtera dan sukacita. Namun tidak bisa dipungkiri bahwa ada kecenderungan umat manusia berpaling dari Tuhan, merasa tidak membutuhkan di tengah-tengah kehidupan
karena kemudahan-kemudahan pada zaman ini. Menyoroti fenomena berkurangnya keterlibatan umat dalam kehidupan bergereja, baik di Indonesia maupun di negara-negara lain. Sebagai contoh, di Eropa, banyak orang yang tetap mengidentifikasi diri sebagai Kristen, tetapi tidak lagi beribadah di gereja. Padahal gereja adalah kehendak Tuhan, tempat umatnya berkumpul untuk memuliakan nama Tuhan. Melalui program transformasi HKBP 2025 menggarisbawahi pentingnya 3 pendekatan utama yang saling mendukung. Yang pertama, disiplin rohani menjadi landasan penting untuk setiap individu memahami dengan jernih kehendak Tuhan dalam hidup mereka masing-masing. Dengan disiplin ini, jemaat diajak untuk memperdalam iman dan terus mencari tuntunan Tuhan dalam setiap langkah kehidupan masing-masing. Kedua, semangat kesatuan di antara pelayan HKBP menjadi kunci. Para pelayan diajak untuk saling mendoakan, saling menopang dan menjaga kesetiaan dan menjalankan tugas panggilan yang dipercayakan Tuhan kepada mereka. Ketiga, jemaat HKBP dimotivasi untuk menjadi jemaat visioner. Jemaat tidak hanya menjadi objek pelayanan, tetapi juga menjadi subjek aktif yang berkontribusi sesuai dengan karunia yang telah mereka terima dari Tuhan. HKBP berharap dapat mendorong jemaat untuk berperan aktif dalam pelayanan dan menghadirkan semangat pembaruan dalam iman, gereja, dan masyarakat. Program ini menjadi pijakan untuk menciptakan komunitas gereja yang tidak hanya berakar pada tradisi, tetapi juga visioner dalam menjawab tantangan zaman. Tujuan sasaran strategis dari prioritas program tahun transformasi HKBP. Mengacu pada visi dan misi HKBP, maka tujuan atau sasaran strategis dan prioritas program yang ingin dicapai HKBP pada tahun transformasi HKBP 2025 adalah sebagai berikut. Tujuan: 1. Mendukung upaya transformasi penata layanan dan pembaruan hidup liturgi yang sesuai dengan uraian konfesi dan rumusan eklesiologi HKBP yang jelas dan benar. 2. Menjadikan para pelayan dan warga jemaat HKBP teladan dalam sikap hidup Kristiani serta profesional dalam melakukan tugas panggilannya sehari-hari. 3. Menjadikan warga jemaat dan pelayan HKBP mampu bertekun dalam persekutuan, giat bersaksi sebagai penginjil atau melalui panggilan Vocatio Dei, serta mampu menjangkau dan memfasilitasi ruang-ruang penguatan dan pemberdayaan jemaat dan masyarakat yang terabaikan dalam pelayanan diakonia menurut teladan Yesus Kristus. 4. Meningkatkan layanan pendidikan sekolah-sekolah gereja sebagai media transformasi karakter jemaat yang unggul. 5. Mengembangkan layanan ekonomi kerakyatan yang dapat mentransformasi kesejahteraan jemaat dan masyarakat ekonomi lemah. 6. Menjadikan HKBP berpartisipasi aktif dalam kritis dalam pembangunan masyarakat, bangsa dan negara dalam mewujudkan keadilan ekonomi, kelestarian ekologi, dan keadilan sosial. 7. Mendukung HKBP memiliki sistem rekrutmen, penempatan dan pembinaan berkala dan terpantau dan pengembangan kompetensi diri pelayan sesuai dengan bidang layanan tahbisan masing-masing. 8. Mendorong HKBP memiliki manajemen penata layanan yang relevan dengan tantangan dan perkembangan teknologi di era digital yang dikenal sebagai Society 5.0. 9. Membuat pelayan dan jemaat HKBP bangga menjadi bagian dari institusi HKBP karena mereka senantiasa beriman, tampil tangguh dan percaya diri, kuat, elastis, dan tahan uji dalam menghadapi berbagai tantangan di era digital melalui transformasi hidup yang holistik
dan berkesinambungan. 10. Menjadikan seluruh pelayan penuh waktu Parhalado dan warga jemaat HKBP menyadari pentingnya dan berupaya semaksimal mungkin mensukseskan sentralisasi keuangan HKBP. Sasaran strategis yang pertama, terwujudnya komitmen untuk membaharui janji, karakter, kultur, kemampuan sehingga dapat melaksanakan tugas panggilan melalui persekutuan, kesaksian, dan pelayanan atau diakonia. 2. Terwujudnya kualitas pengajaran, pemberdayaan, dan pelayanan HKBP sebagai murid Kristus pelaku firman, pembawa berita keselamatan, serta bertumbuhnya karakter hidup warga jemaat yang kristiani dan transformatif. 3. Terwujudnya peran HKBP yang signifikan di dalam masyarakat, pemerintah, lembaga ekumene dimanapun gereja berada, baik di tingkat huria, di tingkat resort, distrik, hatopan, bahkan global di dalam berbagai aspek kehidupan. 4. Terwujudnya tata kelola serta sistem kepemimpinan dan manajemen yang efektif, efisien, akuntabel, menuju modernisasi penata layanan serta kemandirian HKBP dalam pengelolaan sumber dayanya. 5. Terwujudnya penguatan sistem dan kinerja pengembangan sumber daya manusia pelayan HKBP sehingga menghasilkan spiritualitas yang tangguh dan mengandalkan kuasa Roh Kudus. Pelayan HKBP diharapkan memiliki karakter yang terpuji dan teruji, memiliki kecerdasan intelektual, sosial, dan emosional yang cemerlang, serta kemampuan dan keterampilan melayani yang mumpuni, dan semangat melayani yang semakin berkobar-kobar dan berkelanjutan. Dengan demikian pelayanan yang dilakukan mampu mendorong pertumbuhan iman jemaat sebagai sumber daya manusia yang berkarakter dan menjadi manusia Indonesia unggul dalam menyongsong Indonesia Emas 2045. 6. Terwujudnya jemaat yang saling melayani dan peduli satu sama lain, melakukan pelayanan kasih dan penguatan terhadap kaum marginal, para difabel, dan ODGJ di bidang kesehatan, pendidikan, ekonomi, dan kesejahteraan. Hal ini nanti akan tercermin dalam konsep fokus program pelayanan HKBP 2025-2028, di mana sasaran strategis ini dilakukan secara terintegrasi dan berkelanjutan pada setiap tahun pelayanan HKBP sebagaimana tercermin dalam skema sebagai berikut. 1. Tahun 2025 yaitu transformasi pelayan dan kelembagaan HKBP. 2026 pengajaran iman. Tahun 2027 penguatan kontekstual. 2028 sinergi okumene. Maka HKBP Makassar untuk mencapai tujuan tersebut seperti yang kita launching pada hari ini dengan membuat beberapa program kerja yang akan kita laksanakan di tahun 2025 ini di gereja kita HKBP Makassar. Yang pertama, launching tahun transformasi HKBP seperti yang sudah kita laksanakan pada hari ini. Yang kedua, pesta ulang tahun ke-64 HKBP, ini bagian dari rangkaian program kerja tahunan atau secara rutin tiap tahun kita lakukan di gereja HKBP Makassar. 3. Pembekalan terhadap jemaat tentang aturan dan peraturan HKBP, konfesi HKBP, RPP HKBP, termasuk juga dalam pemahaman hak dan kewajiban jemaat dan peneguhan janji iman. 4. Pembekalan pelayan ibadah seperti yang kita lakukan hari ini, yaitu song leader, pemusik, tim multimedia, soundman, dan paduan suara supaya bersinergi untuk hikmatnya ibadah setiap minggu. 5. Pembekalan Parhalado tentang keseragaman pelayanan liturgis, terlebih-lebih spiritualitas masing-masing. 6. Pesta Gotilon dirangkaikan ini sebagai bagian program kerja rutin tahunan yang kita lakukan setiap tahun. 7. Aksi sosial dalam rangka kepedulian gereja dan lingkungan
8. Pesta Puncak Tahun Transformasi 2025 dan Pesta Huria. Itulah penjelasan bagi kita apa itu tahun transformasi yang kita lakukan untuk tahun 2025 sampai 2028 dan terkhusus tahun 2025 ini di tengah-tengah gereja kita HKBP Makassar. Tuhan Yesus memberkati. Horas. Tapuji matuhata marhite buku ede nomor 238 mulai ayat parjolo laus tapasahat ma peleata. Ihuton au sudehamu di Tuhan ta Yesus sai so ada on dirimu hataku mapatulus alai bolok masude parulamu nasoture sai au panondang dihamu di dalam hangoluan naing unang lilu behamu daudo amagoan ai paritean dihamu Tuhan sonangan situtu. Upatuduhon dihamu si pasiding amona sudegedu nirohamu si pakulumuna anang ias maton dimi binalau sudah bohalmu nasere proado awon tolong rohaku lambok rohaku ai tok na lambok di mataku tok tamu tatap debata ipe awon ihuton ma. Dang tanpa tupang ami dipikir
Damini debata da sumurung sian salut na roha. Ima mangarajaya hati-hati dot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata di debatana gabi turpuk jamita di minggu sedarion ima di minggu misericordias domini tersurat sian Yohanes 21 ayat 15 sahatu 10 sia. Yohanes 21 mamuka sian ayat 15 sahatu ayat 10 sia hujahama di tengah-tengahna. Di jakodo si Petrus. Asa dung mangan na sida di dok Yesus matu si Simon Petrus. Ale Simon anak ni si Jonas. Humolong doroham diau sian akaon. Jadi di dokma tuibana. Olo Tuhan. Di botohodo holong ni rohaku diho. Jadi di dok Yesus matu ibana. Parmahani ma anak ni biru-biruku. Dungini nama musepa dua halihon. Simon anak ni si Jonas. Holong doroham diau. Jadi di dokma tu ibana. Olo Tuhan. Di botohodo holong ni rohaku diho. Dungi di dokma tu ibana. Parmahani ma aka biru-biruku. Dungi di dokma patulu halihon tu ibana. Simon anak ni si Jonas. Holong doroham diau. Jadi marsak marohan ni si Petrus. Ala patulu halihon di dok tu ibana. Holong doroham diau. Jadi di dokma tu ibana. Saluhut na ali Tuhan di botoho. Di tadahodo holong di rohaku diho. Dungi di dok Yesus matu ibana. Parmahani ma aka biru-biruku. Tutusi tutudo na hudahon tuho. Andorang uposo dopeho hodo makohosi dirim. Lao manopot lomoni roham. Alai dung matua ho. Surdukononmu matanganmu. Jala hohosan ninaliban maho. Jala tugihonon na maho. Tu nasohinalomohon ni roham. Alai marhite sian hatana odeng. Di palubba doibana. Manang songod dia permatena. Lao pasangapod debata. Jadi dung didok songoni. Ninna mamadok ibana. Ihuton maaw. Hujahama di hati Indonesia, Yohanes 21 ayat 15 sampai 19. Sesudah serapan Yesus berkata kepada Simon Petrus, Simon anak Yohanes, apakah engkau mengasihi aku lebih daripada mereka ini? Jawab Petrus kepadanya, benar Tuhan, engkau tahu bahwa aku mengasihi engkau. Kata Yesus kepadanya, gembalakanlah domba-dombaku. Kata Yesus pula kepadanya untuk kedua kalinya, Simon anak Yohanes, apakah engkau mengasihi aku? Jawab Petrus kepadanya, benar Tuhan, engkau tahu bahwa aku mengasihi engkau. Kata Yesus kepadanya, gembalakanlah domba-dombaku. Kata Yesus kepadanya untuk ketiga kalinya, Simon anak Yohanes, apakah engkau mengasihi aku? Maka sedih hati Petrus karena Yesus berkata untuk ketiga kalinya, apakah engkau mengasihi aku? Dan ia berkata kepadanya, Tuhan, engkau tahu segala sesuatu. Engkau tahu bahwa aku mengasihi engkau. Kata Yesus kepadanya, gembalakanlah domba-dombaku. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya ketika engkau masih muda, engkau mengikat pinggangmu sendiri. Dan engkau berjalan kemana saja kau kehendaki. Tetapi jika engkau sudah menjadi tua, engkau akan mengulurkan tanganmu, dan orang lain akan mengikat engkau, dan membawa engkau ke tempat yang tidak kau kehendaki. Dan hal ini dikatakannya untuk menyatakan bagaimana Petrus akan mati dan memuliakan Allah. Sesudah mengatakan demikian, ia berkata kepada Petrus, ikutlah
aku. Demikian firman Tuhan. Dihamua kemanamina nami ratado di parningotata, si Petrus nama suadahon Jesus sampai 3 hali. Molo di suadaho di bana Jesus sampai 3 hali, hape di bana do na marjaji tu Jesus madok, tu dia ho tu siau mate ho mate au, alai ingkar janji do ibana di aha naung jina jihonna tu Jesus. Alai nang pesongoni pangalahon ni si Petrus tetap do dihaholongi Jesus ibana. Bahkan tetap do masuk ibana tu kategori sisean na hinaholongan ni Jesus. Ala memang tung takas do sian nasa roha, sian nasa ngolu, dohot sian nasa partikian na dipake lamang uto Jesus. Nang pesipata murah-murah ibana emosional. Hai ditikiro naneng manakup Jesus ibana do manalikon pinggol ni sahalak naneng manakup Jesus. Tutu dipicang Jesus do ibana tusi na mga saho pudang budo gabi pudang muse na gabi jabar. Asa ido muse na terjadi manang na terjadi muse tu si Petrus di nataida di turpuhon na langsung Jesus makatai dohot manguji si Petrus. Taringot tu holong ni rohani si Petrus di Jesus. Molo sian aka penafsir madok na dipilih Jesus do sa sitong na si Petrus mewakili akasisiani lau menguji hapor siaun ni akasisiani. Lau menguji sahat turodi dia do kesetiaan do ketaatan ni akasisiani maradupun Jesus. Peristiwa sebelum hama mate, manang peristiwa sebelum kematian, Petrus masih sering menyangkal Yesus. Alai setelah kebangkitan, manang dung haheheon, imana terjadi dialog manang pakataion antara ni Jesus do si Petrus. Bohado muse molo nang dihilala nasida, asini rohani debata manang bohado muse songo dia do hapor siaun niya kasisiani termasuk si Petrus dung dihilala nasida misericordias domini manang dung dihilala nasida asini rohani debatana luar biasa marhite haheheon ni Jesus nagabi haheheon ni aka jolma termasuk akasisiani. Jadi ngolu ni si Petrus nang diuji muse dung hehe Jesus manang dung di jalo ibana hanguluan na baru manang dung di jalo ibana baga-baga tu hanguluan nang pinarade ni Jesusi. Taida ma akamanga kenang cara dohot pangalusi ni si Petrus. Memang sebelum kematian imana tadok lakin sering dope ibana berfluktuasi dang hot hapor siauna olo dope ibana maswadahon na ditadda Jesus. Alai dung haheheon taida ma songodia semangat ni bana madok di botohodo Tuhan holong ni rohaku diho. Dari dia doi sian pangalusi ni bana bahkan sangat kecewa ibana sampai disukun patulu halihon. Heran na dilala ibana songon na soporsia Jesus dia lus ni bana na madok holong do rohaku diho. Ido bena songon na jut rohana alai dipatakas ibana do madok holong do rohaku diho. Di botohodo Tuhan holong ni rohaku diho. Sian jawaban manang sian alus ni si Petrus patuduhon na holong rohana di Jesus pabuan na holong rohana di debata sian ido tu ibana dilehon tugas dilehon tanggung jawab gembalakanlah domba-dombaku parmahani ma biru-biruku dilehon tugasi manang dipatakas Jesus muse tugas do tanggung jawab ni si Sean tugas do tanggung jawab ni si Petrus nang pinilit
jala naung jinuni Jesus, jala naung majalo hanguluan sian Jesus. Tulu hali di dok muse parmahani ma anak ni biru-biru. Lau siani mamuse di patada Jesus mamuse manang di pabuo Jesus mamuse taringot tu hadirion. Taringot tu ni halak naung manada Jesus na makaholongi Jesus jala na olo mangulahon tugas do tanggung jawab marmahani biru-biru manang anak ni biru-birui sianido gabe di patuduhon Jesus hadirion ni si Petrus babua naso lomo ni rohana na saut bedidirina. Molo dihutun Jesus, manang molo diulahon lo monirewa ni Jesus, gabe patar masong natajahan nakin di ayat 10 sia ay gabe naliban mangihoti bana ay darida doi di ujung ni nguluna ay gabe mate doi bana so sialas ni rohana ala ni na mangihutun Jesus ay honauhum doi bana gabe mate di ujung ni nguluna. Dang sesuai dohot na di rohana alai mate ibana manaon si taonon jala ikum marujung ibana binahan ni sileban alan na manglahon barita nauli alan na manglahon persuruan ni Jesus. Ima barita nauli nasian natajahanakin Yohanes 20 ayat 15 sahat ayat 10 siay. Ngasomal tabigi kamanga kainang alay naing coba mengarahkan pikirat tajo ahado refleksi na naing sibuat totta mariti turpuhi jala na naing sihanguluhonotta di bagasan perngulota sinuaing sian turpuhon na perjulu na naing dohonon na siya turpuhon sukus-sukun ni Jesusi takola tu si Petrus be alay naing tusudi mahitan waing sukus-sukuni kita mengalusi di bagasan rohata molo disukuk kita nuaing di dok kuarta holong do roham tuau molo disuku Jesus kita ahadu alus tanuaing hita naung terdidi hita naung gabe masuk tu halak Kristen hita naung saimar minggu siganuk minggu bohado alus tanuaing mengalusi suku-suku ni molo tu hita disukun Jesus holong do roham diau suku-suku ni sa sitong nakamanga kainang sangat mendasar doi jala iko ganup do hita mangalusi molo tutu hita halak Kristen. Ala halak Kristen na tutu manang halak Kristen nong manada Jesus na makaholongi Jesus iko dohonon na jale ko mampu madok holong do rohaku di Tuhan di botohodo songo dia na di rohaku jala ido di pangido siya kita songon alus ni si Petrus. Alai alusi totu adong do konsekuensi na. Songon konsekuensi na pinasahat ni Jesus tu si Petrus. Jala suku-suku ni dakola sahali. Ayadong do sahali suku-suku ni manukun si Petrus sian persahabatan do ibana manang siya pardongano do ibana manghuton manang holong rohana tu Jesus. Manang naditadda ibana do Jesus songon anak ni debata manang naditadda ibana do Jesus si palua jala si hokop ibana molo hanya para lealeo do pardongano sabing do makaholongi Jesus mariswang ma haheheon na pinatupan ni Jesus jala ino nang jojo nang tuhita di pertikian nason na tadok nakin adong do konsekuensi na molo tadok holong do rohaku tu Jesus alain waing holong ni rohana songod dia do. Ati bahado song nanidok na nakid di penjelasan di tahun transformasi. Holan alan ni tradisi manang kebiasaan sabing. Secara tradisi nunga masuk gabe halak Kristen gabe jemaat HKBP. Sotung doholan alan ni panggilan sebagai jemaat HKBP sehingga dia beribadah sehingga dia mengasihi Kristus. Perlu doi patakasota, perlu doi naing berengotta di bagasan rohat. Di bagasan ngulutta, apakah hanya karena saya terdaftar di HKBP, saya akan menuruti aturan HKBP? Kalau hanya sampai di sana, berarti iman kita
kasih kita kepada Kristus harus dipertanyakan kembali. Halak na mampu madok holong do rohaku di Jesus, holong do rohaku di ho, iko borhak doi sian panadaun ala haluaun nong pinatupan ni Jesus. Ido misericordias domini, dia mengenal kasih setia Allah yang dia terima, anugerah Tuhan yang dia terima dalam hidupnya, sehingga dia mampu mengatakan, saya mengasihi engkau Yesus. Kembali kita merenung di Paskah nang tapis tahun di 2 minggu Natal. Halak naung manada asi ni rohani debata. Halak naung manada holong ni rohani debata. Halak naung manada pakokopon nito hata sianido hita makati dakon madok holong dorohaku di ho Tuhan. Asa holong ni roha di debata, dang songon holong ni roha ni jolma tu jolma. Alay memang iko betul-betul doi sian panadaun doh tahapor siaun naung tatada pabahenan ni Jesusi di bagasak kita. Molo holong ni roha ni jolma tu jolma selalu doi adong imbal balikna. Alay holong ni roha na sian debata nata jalo betul-betul do pengorbanan. Rela ibana mate lau moko pita sianido hita lau mangalusi madog holong dorohaku di ho Tuhan. Asa mulonong mampu hita madog holong dorohaku di ho Tuhan, sianima gabe bertanggung jawab pita dinasa perdalan ninguluta tangolo behita mabain debata na asing di bagasan ngulut. Gabe ho setia mahita hot holam marsoba ibana makaporsiai ibana di bagasan nguluta dan gabe huaso do taguguni portibio petaha porsiai. Moro di hatan asing dia tidak akan menduakan Allah. Tangadong dibayar di batana asing di bagasan nguluta. Betul-betul dia murni menyembah, murni mengasihi Tuhan, sian nasa totalitas ni pernguluonna. Ido halak na terjauh, jala ido halak na mampu madok, saya mengasihi engkau Yesus. Molo hita, tutu di bagasan tulus doh bulus ni roha, marsoba tu ibana. Jala konsekuensi ni halak na mampu madok kolong do rohaku di ho Tuhan, totu ulahonon na do lomoni roha ni debata. Imana somal tagwari, dia akan berkomitmen melakukan apa yang Tuhan kehendaki di dalam hidupnya. Ido halak naung mampu madok holong dorohaku di ho Tuhan. Komitmen berarti dia akan selalu dan terus menerus melakukan apa yang Tuhan kehendaki, dang maralang-alang, dang marsangga-sangga. Sa mingguon di ulah lo monirohan ide bata minggu naro dang binoto muse minggu naro na asing muse dang soni. Alai setiap hari setiap saat harus betul-betul berserah diri kepada Tuhan, menyembah Tuhan, mengikut Tuhan di dalam kehidupannya. Kamanga kainang memang konsekuensi ni nama dok kolong dorohaku di Tuhan. Dia juga akan berjanji dan berkomitmen sama seperti Petrus untuk mengasihi Kristus, untuk mengasihi Yesus. Komitmen ini dakola sementara. Komitmen ini memang betul-betul doi seumur hidup saliling-nililingna. Di sido asa tarida jalan marparbue naung tutu berkomitmen hitamadog holong dorohaku di ho Yesus. Ay kenyataan di ngolu ni jolma, kenyataan di ngolu di tonga-tonga ni pertibion, songo si Petrus nama suadahu Yesus, ada orang so hehedopi Yesus selalu do dihubungkan dengan kepentingan diri sendiri. Molo cocok do tu kepentingan na manang molo maralo do tu kepentingan na boy do sipata gabi digeser hapor siaun na. Itu na terjadi. Bahkan takola di ngulu ni halak songoni di ngulu tabi pe di tonga-tonga ni parhuriota sering do hita songoni.
Tahatai sesuatu sihataan di tengah-tengah huria, kalau itu tidak bisa menjawab kebutuhan pribadi kita, bisa kita beralih dari komitmen yang sebenarnya untuk mengikuti Yesus. Itu sering terjadi. Tak kalah di generasi muda, bahkan di generasi tua pinuai ngaulo terjadi nasongoni. Alain yang dohonona marite turpuhon, jangan melihat hanya kepentingan pribadi, bahkan harus melarutkan kepentingan pribadi untuk mengikuti Yesus. Utama atau prioritas dalam kehidupan kita mengikuti Yesus, itulah komitmen dalam mengikuti Yesus. Tanpa ada komitmen mengatakan bahwa segala sesuatu di dalam kehidupan saya akan saya gunakan untuk mengikuti Yesus, tentu itu bukan komitmen yang benar. Alania kamanga kenang dibutuhkan doa pesia kita di patikian nuaing komitmen lau menghutu Yesus jala ido sasitongna dohot pajuun ni tahun transformasi. Nungatadok nakin pemahaman transformasi membaharui diri, mau dibaharui songon tema ni tahun transformasi. Songon di Roma 12. Olohita pai baruhon dirita, pai baruhon haporsiota, pai baruhon komitmenta, alai pai baruhon lam dumengado. Sotung gabi pai baruhon lam sumurut. Ayarong do halak berbeda, berubah alai lam sumurut. Bahkan gabi moru kesetiaanna di bagasan lomoni rohani debata. Justru itu goal, justru itu harapan ni gereja HKBP, justru itu harapan ni tahun transformasion. Asa sudah itu kita lam tarida perbuah ni haporsiota, lam tarida nguluta sebagai halak Kristen. Hujaha sada ulasan niopie porus pendeta Dr. Victor Tinabunan taringo tu nama makke salib. Aro kita nama makke salib nuaing di kalungna manang na dia manuaing salib. Along do gudang do te. Do dampak ni salipi molo tapakke. Adong do dampak na dihita. Salah satu gambaran manang dampak ni molo tapakke salib bahwa kita adalah pengikut Kristus, bahwa kita adalah orang yang telah diselamatkan Kristus, orang yang telah diselamatkan Kristus, dia harus menunjukkan dirinya sebagai orang Kristen, orang yang percaya kepada Kristus. Jadi sangat macai memprihatinkan do, dia memakai salib alai ditakut polisi bana rupani. Kan sangat memprihatinkan doi. Bulus maniat dibuka hia jo salib nai, molo nang digiring ibana tu kantor polisi manang molo di tadok adong akka tuduhan-tuduhan na so enak ala ni pangalahon. Dari dia manian di pangurungulo ta siganu pari molo ta pakai salib, kita tunjukkan salib itu, itulah menjadi dasar hidup kita, dasar budi kita, dasar perilaku kita di dalam kehidupan kita. Sahat doi nang di parmingguan na songonon. Monoroh kita beribadah. Tapatuduh komitmen ta. Pabuah kita na manghutok Kristus na mangula lomoni rohani debata. Tutu tahaburjuhon di ibadah marminggu. Unang betong manoton YouTube martiki marminggu to. Unang be margame tiki marminggu. Tang na berkomitmen ni. Unang betong gabe asing cerita na molo marminggu. Mono nong rohita beribadah, mono nong rohita marminggu tua dupan di debata, di sima ta pakai kesempatan do pertikiat temamuji do pasangapon ibana. Di sima ta pakai kesempatan lau majalo asini rohana do pasu-pasuna, di sima ta pakai kesempatan majalo hatana lau mangarahu kita, lau mangulahon lomoni rohani debata. Ido na berkomitmen lau patuduhon holong ni rohana tu Kristus. Ido ben na didok Yesus. Dung tolu hali diuji hapor syaun ni si Petrus. Jala dibege alus ni si Petrus maka didok Yesus permahani ma anak di biru-biruku. Terakhir didok ihuton maau. Ido komitmen na perpudi mangihuton Yesus ikon ibana ihutonota satu ujung ni ngoluta nangpe ro permaraan bolon ala na mangihuton ibana sotung sumurut kita
songon natanok nakin. Petrus menjadi teladan gabi contoh di hita. Patuduhon persitutuan nama kaporsai manang songon dia pe ancaman hukuman nanang si calona dia tetap berkomitmen lau manghutun Yesus mangulahur lomoni rohani debata. Ido dorongan lau soddo motivasi di hita di nama delani tahun transformasi o nakamanga kenang. Naing ta persitutuhon dinalau paubahud dirita. Anong dumanang napiga kegiatan naik patupaut tadi bagas sa taunon. Asa tapahami, jala taboto, ahdo hak dohot, ahdo kewajiban. Bahkan ahdo nanay si jalota, jala ahdo nanay si patupauta. Song nalak na porseya hita di tonga-tonga ni hudiata. Hobar di aturan, hobar di RPP, hobar di konfesi ni HKBP. Jala hobar nang dihatan ni debatan na tagali siyan bibeli. Nang takas di hitai. Unang asal robe hita songoni. Bamulari minggu ba lautu gereja daripada dijabi bamudum-mudum ubulis malautu gereja ni nanang pisau ibu dong hasilnya di dok rohan. Iko betul-betul lah dong manfaat, iko na dong maknana gunana di bagasan ngulut molo rohita bahkan molo marsiajar hita iko boy niani gabita refleksi honi di bagasan nguluta asa boy mangulu hita hobar tulomoni rohani debata. Jahala laos patu pauta do pemahaman na lebih dumenggan tutik kinanang lo memahami acara liturgi ni HKBP. Saya para taratot tado ati bohado nuaing dang rata di hita puasa songoni susunan ni liturgi natapatupa di tonga-tonga ni hudiat temanang di ibadah di HKBP gabita hilala monoton gabita hilala dang menggerakkan tu rohanina ala mungkin pemahaman naung dalwarsa mungkin nung lalapita holam say jongjong hudul alidang tatu silapatan ni jongjong huduli ati bohado akadongan na marageda dang dia tu si aha tugas na marageda na dipikir doholan na majaha manang na dietong di bana pembawa acara manang MC ibana molo marageda tidak. Dia adalah utusan Allah untuk menyampaikan firman Allah dan utusan jemaat untuk menyampaikan apa yang kita mintakan kepada Tuhan melalui doa-doa kita. Berarti dia penampakan, bahkan dia adalah wakil Tuhan untuk melaksanakan ibadah liturgis. Asa molonong mendalami tarajumi di bagasan nguluta sangat luar biasa menolong kita untuk mengerti akan firman Tuhan, mengerti akan ibadah dan persekutuan kita kepada Tuhan. Bahasa di pertatun HKBP nung lau 175 tahun nama HKBP selalu dipertahankan ibadah seperti itu. Karena memang ibadah yang telah diuji beberapa dekade, ibadah yang telah diuji beberapa tahun, ratusan tahun, masih itu ibadah yang paling bagus untuk gereja HKBP sehingga itu tidak pernah dirubah sampai sekarang. Molope asing bahasana, sipata muladong pe berbahasa Indonesia, sipata muladong pe berbahasa Inggris, tak pakai di dalam ibadah, tetapi susunan liturgi HKBP selalu itu yang kita gunakan dimanapun gerejanya. Molo kadongat HKBP na di Amerika pe sekarang, sonido tong liturgi na pinakena sida. Ruas ni huriat na di Singapura pesong nido na dipakai, na di Malaysia pesong nido dipakai, na di Australia pesong nido dipakai. Manang di dia HKBP selalu memakai liturgi HKBP, tetapi memang perlu selalu kita segarkan pemahaman apa makna ibadah itu sehingga kita nikmati ibadah-ibadah yang kita lakukan di gereja HKBP. Di sidora nang jowon na tuhita, bohado hita berkomitmen mangihutun Yesus. Bohado hita berkomitmen lau mangalusi Yesus madok huhaulongi doho Tuhan dibotohodo nari rohaku marhite nabarani hita mangula-ulaun lomoni rohani debata sahat tu nama naun si taonope ala naun porsea hita di bana ala dang ola ni portibiok kape nguluta ala inunga di parade hanguluan na saliling-ling na ima tatio jarata porsiai marguguyo kita manghuton Yesus amin matang yang mahita. Mauliati ma Tuhan dihatam nong majo hami songon si Petrus maddok babuana holong do rohanami diho halam holong rohanami diho siani mahami mangulahun lomoni roham siani mahami
gabi patuduhon ngulu nang marujahat di bagasak ko maradopod dongan nami doh di ngulu nami siganupari jala tutuma gabi halak na porsea hami di bagasak ko urupi hami Tuhan asau patuduh kami hadirion nami son halak na porsea diganup tiki diganup kesempatan bahkan molo rope parukilon molo rope tantangan alai patuduhonon nami ma nguru na porsea di sido gabi tutu tadi dia penghutonon nami songo pajuwom tu si Petrus manghutoko atong Tuhan pamonang hami lau mangulahon lomoni roham ala naku jalo hami asini roham dingulu nami marhiti pakokopomi di pertama nami di bagasan tikiolos pasatu nami do tujulum nang saluhut akaulaun pakku basiur di tonga-tonga ni huriam di aka ibadah di permingguan pertangyangan dohot PA kategorial tuhodo pasatu nami asa tukoma Tuhan na mangurupi hami mangatusi do makanguduhon hatam jala luas semu merhitiak ka ibadah na hujalo hami gabi pasu-pasu medi hami lau pahoton haporsion nami lau mabaik kami lam marsitutu mangulu hobar tulomoni roham di pertama nami lau pasatu nami do tuhonang disudir ruas nyudiam na di bagasan parsahitun inang nyonya simatupang boru simanjuntak inang banjarnaur boru manulang inang nona parulian pasaribu amang ahama nurung inang naibahu buru pasaribu inang sitorus buru panjaitan inang silitonga buru samoser inang simanjunta buru siahan inang silaban buru papahan amang ha sitorus pane inang stanggang buru huta barat amang SPP pasaribu amang situa perem sinaga inang huta barat buru marpau tuas ni roham do nesida Tuhan pasatun nami tuas ni roham do nesida totong pagong keponon nami asa tu koma Tuhan na mangurupi nesida mangaleo kahipaso di nesida mangaleo gogo di pamatang na mangalo na sasait jala mamasu-masu akau na pinakena asa itu haperhitian na menabay gogo do tay paso di nesida tujuan nyari jala saya urupi nesida Tuhan marsihohot makapersyaiho nang pe di bagasa persahitun nesida jala di bagasa persahito pinasida sa ito homa mga lualu Tuhan pabotohon aha na niadupan nasida di bagasan ngulun alahu aporsiyay hamido ya kahalak na mangido tuho sa tangi honomudo jala pato pamudo diyan na hinalomohon ni roham di tonga-tonga ni parangulun nasida di batama nami losong ninang dia karuas ni huriam na di bagasan las ni roha di namar ulang tahun di bagasan mingguan tuas ni roham do nesida Tuhan pasahatun nami asa tabamu di nesida las ni roha tabamu di nesida kejang ni umur jala tabamu di nesida parsihohoton mangulu hobar tulomo ni roham jala saya sunggulamu nesida lau manada papahinanmu manada sini roham asa saya dihamlate huni marhite na totong dipilih dirina di hari koton ngulu nama hobar tulomo ni roham di nasa perjalanan ni nguluna. Di pertama nami losong ni pasatu nami do tuho nang disudi ruas ni huriam nang memilihon sian asini roham nang jinalo nesida marite aka pilihanna ucapan syukurna dohot marite nani pilihonna di tonga-tonga ni huriam martabata mabang pasu-pasum do tasini roham di nesida jala saya totong lehonommu Tuhan ahana hinirim ahna pinarsita nesida di tonga-tonga ni nguluna di keluargana nang diak kapari anak konon nape asal lam di boto nesida balga ni asini roham balga ni holong dohot basa-basam nasay ni lehommu diham dang du pahami Tuhan manang yakon nang di bagasan sedarion di bangso nami bangso Indonesia tukoma Tuhan nama masu-masu bang tsunami lam tu majuna lam tu dinggan na tu tikinaneng lo lam urupam pamaretta nami mangulu di bagasan biar midaho asa se di patu jolo Tuhan ngulu na dumenggan
ngulu nama bain las rohani masyarakat Indonesia jalabui lam takas dipakilalahon hina tabu dohot hina uli ni pamarita nami mabelam tumajuna ngulu dohot ekonomi di tengah-tengah ni bangsa nami. Urupi nang saluhut nang pamarita di daerah pe asarap saurut Tuhan pusat dohot daerah mabain na dumengkan di tengah-tengah ni bangsa nami. Lostang ekonomi do Tuhan nang huriam hakabipi natongon di bagasan taunon Tuhan patupahon orientasi pelayanan 5 tahun transformasi asa tutu ho Tuhan nama masu-masu program na kupatu pahami makorhoni di pimpinan pusat di distrik di resort di huria nang di sudi ruas ni huriam asa Jepang kerjasama na dengan Jepang sinergi na dengan nabuhi mabuan sudi ruas ni huriam mabuan hakabipi di sadok pertibion lam tumajuna marite narap makanguduhon ngulu na baru na hobar tulomoni roham di bata manami saya pasato nami matuho program di tengah-tengah ni huriam secara khusus di HKBP Makassaron 5 tahun transformasi homa Tuhan na mangurupi hami mangurupi panitia lapatu pahoni dok dengan asabui ulupulu pidi hami terlumubi di ruas ni huriam lau mengajak kami mabuak kami lampatuduhon ngulu nong marujah di bakasan lomoni roham unang holan tradisi hasomala sabing upatu pahami aka kegiatan ulaun do persauran nami do to alai marpangotak mai di parngudon nami do di persauran nami siganupari di tonga-tonga ni pertibion jalau rasi hami sian nasadusa pangalusion nami asa unang teraba paso-paso nan sepastemu di hami di bakasan Kristus Yesus tangihun jalau loi mapangiduan nami amin. Tapuji tu hatam mari edisi nomor 610 ayat 1 seterusnya ut papungu pilihan lau pakyo ni huriata untuk operasional ni huria. Ibul rohanku Tuhan Yesus sudi mulutku ni Tuhan Yesus ihutonoku do Tuhan Yesus dan moloa sai hutundalon aportibion silang ni Kristus mau dapoton sai hutundalon aportibion dan olo tungso adong pe na olodohot alai rohaku sai marsihot tungso adong pe na olodohot
dang olo au sumurut beta iuton ma Tuhan Yesus hona di jodoh roh hampa tulut beta iuton ma Tuhan Yesus sai unang hop sumurut Aku Tuhan Yesus sedang oloko di Tuhan Yesus iutonoku do Tuhan Yesus dang olo au sumurut sai hutundangon ngaportibion silang ni Kristus mau dapoton sai hutundangon ngaportibion dang olo ayat tolu tungso adong pe na olodon alay rohaku say marsihon tungso adong pe na olodon dang olo au sumurut tapasahat mapilin na tapapungon todo pani di batamar tangyang mahita. Ali di batama namin na di banuagi jang horo-haroroan ni saluhut sila leon na dinggan dot na solibasan na mauliutos. Upasat tami masyal na nilon mi to hami pilihan nami to ho. Sa ijalo may gabiop na hutus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asaw para siya kami pilihanon. Pati bulon harajom di tonga-tonga ni huriyam dohot di portibion. Uhay marohan nami marhiti-hiti tordim. Asalamu tadahami gudang ni si leon-leon mi to hami. Asalam girgir hami mandok mauliate to ho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana ni leon mi toniro di pamadaku osadohot goki roni salut artaku lupasan itu nasu usahaku Aliyaman namin na di banuagi diyang sa apnur badiya magwarm. Sa Roma harajon, sa isaot maloman ni roham di wanatongon son na di banuagi diyang. Lehon matuhami sidero na uluan siya pari. Sa samadusa nami son panisa nami, di dusa ni dongan na mardusa tuhami. Una kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami siyan pangagong. Ayo dona puna
lengnam. Mulak mahamu di bagasan dame jala jalo mapasu-pasu sian Tuhan di batamat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama. Di sondakon Tuhan di batama bohina tuho jala asima rohana midao. Di padopakon Tuhan di batama bohina tuho jala di pasaor hon madamena tutodim. Amen. Amen. Hibur roh aku, Tuhan Yesus, sudah ngoluku di Tuhan Yesus, ihutonoku do Tuhan Yesus, dan olo tundalhon haportibion nuilang ni Kristus na udapoton say tundalhon haportibion dang olo so adong pe na olodohon alay rohaku say marsihon tung so adong pe na olodohon dang olo beta ihuton ma Tuhan Yesus o nyadi jona roh ampatulut beta ihuton ma Tuhan Yesus say unang